Saidde Siriya edde Israilor mazé zekkán ferecani cúru óil, yían zetóto ferecani bódda ódde. Ar ottorfóttu añára dekídde, Turkir zeggúa president asé Erdogan, ibáye becá-becí hátiyar ókkol, becá-becí sisbís ókkol ehón Siriyar mazé golar kiyá, fiucaror mazé zodi ossé Israilor honókkán faitar jet, Israilor honókkán laráir basor plen Siriyar mazé zodi goledde óile yíanoré intarsep goríbolla bóliyoré, larái cúru gorí dibolla bóliyoré. Tóile e ferecani yíanottú sómolíbolla bóliyoré Siriyar zeggúa foren ministar asé, Asad Al Shebani, ibáye hoitó sádde ki, añára honó ottór mazé Israillóre larái goríbolla bóliyoré nasair, añára honó ottór mazé Israillóre ferecani baráibolla bóliyoré nasair. Toó Siriyar uore egos egos Israile etek gorédde yían becá-becí búl. Ar ottorfóttu Israiloré yágguaye surha goríyoré ekkán dómki diyé dé ki, añára zodi ehón saidde óile Arob decór elakar mazé ferecani óibo. Kiyólla hoilé, zeén niki Turki, Pakistan, Saudi Arabiyaye zeggúa Mokka Joint Defence Agreement goijjé, íbar mazé añáráre yó cámil óito hoór. Hone hoitó sádde, Siriyar zeggúa foren ministar asé, ibáye hoitó sádde. Yíanor mani icára ki, aññí zodi ítarar fáñti juain óidde óile, ítarar áte yó tuáñr uore etek gorá bái farir, Israilor uore etek gorá bái farir. Toi aijjó foijjonto añára yíanor fáisela noloi, aijjó foijjonto añára Mokka Defence Pactor mazé, egrimentor mazé cámil noói. Toi arekkán riport mutafek ódde yíano zana zadde, zeén niki Siriyar ódde foren ministar íba Pakistanor mazé vizit goríbolla bóliyoré giyé. Pakistanor mazé vizit goríbolla bóliyoré giyé dé, Pakistanor zeggúa field marshal asé, Asim Munir, yágguar lóiyoré dola óiye. Yágguar lói dola ónor fore yágguaye ódde defence forsor mazé eid óibolla bóliyoré zeggúa Mokka Defence Pact cúru goijjé, zennúare Islamic NATO hoiyóre nam dito sár, íbar cómmonde yó hotá hoiyé, ehón ferecani zekkán saplaiyór yíanor cómmonde yó hotá hoiyé. Tóile Israile hoitó sádde ki, Siriyar mazé Erdogane hátiyar foóñsar, Erdogane ére trenin diyabar, Erdogane ére fors foóñsar. Étolla bóliyoré añára etek goijjí dé, añára noóile etek nogoittám. Tóile yían lóiyoré añára dekídde zaga yíanoré kobza goríbar niyot óiye dé ki Israilottú. Olredi ítara Siriyar ekkán elaka, ziyán becá-becí bódda, ebbe homor mazé 1500 kilomitar asé hoódde yían. Éttor zaga, ekkán bódda toón eriya, Golan Heights, yíanoré foijjonto kobza gorí raikké dé, Israile kobza gorí raikké dé kiyór niyot lóiyoré, yían añárar zaga hoiyóre. Tóile Siriyaye hoitó sádde ki yían honó ottór mazé tuáñrar zaga no accíl, ehóno tuáñrar zaga no. Sóiya, yíantu ferecani baredde. Zeén niki Israilottú diyan óiye dé, kintu ekkán zaga yíanoré Golan Heights-oré yó kobza goríbo, aró zaga kobza goríbar accíl. Tóile ehón Turkiye zettór théng diyé ar nofarér. Étolla bóliyoré ferecani cúru óddiya. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.